TPF eba Tripura People Front bai dophani bagwi choba khaithani o ma thangnai hinwi telangjagwi kwmawi thangkha 60 umorni khoroksa chakra takhuk, takhuk Biswamoni Debbarma. Koktwma wngkha thangnai 18 February 2019 salmari. Hastenino TPF mothani kobokmung bai Delhi ni Jantar Mantar o choba khailainani kok sajakmani. Hasteni kwbangma lukurok haino Mungia kami amchaini Somtwisa kamini takhuk Biswamoni Debbarma bo haino dophani bagwi khorang tisadi hinjagwi Delhi ni laharo bui bai baksa khorang tisanani lamkolok himlainani thangmani. A 18 February 2019 ni salmarini TPF ni chobao bui khorang tisa khe bobo khorang tisajao. Bui bana tisa khe bobo bana bangrao bogwi himjao. Bui lamao girok khe bobo lamao goirokjao. Bui bai bosta chumdi hinjak khe bobo bosta chumjamani. Takhuk Biswamoni bo haino. Obo hai kheno dophani hodani choba khaina nangnai hinwi hinjagwi bobo haino dophani hodani khorang tisajakmani, Delhi ni lukurokno phunukmani, hayungni lukurokno phunukjajamani. Phiya dophani chobao, hodani chobao hinwi tlangwi thangjaknai takhuk Biswamoni tabuk talsa romwi kwmajak. Delhi ni Jantar Mantar o choba khaithani o biyang thangkha sawi manya, tabuk TPF mothani adongrok bo haino. Talsa romwino holongni sephano khapang hilikjak laiwi mokol logwi nasinglai tonglaimani nukhungni borokrok. Bophuru kiphilwi phaino nukhungni chakra koktwma kaham tubuwi dophani hodani bagwi hinwi. Nukhungni phasingtwi takhuk Biswamoni no naitukna bagwi kutung kutung no media rokni yaktwi haya kheba teibo sinai nuknai rokni chubachu nanani hinwi koilaimani takhuk Biswamoni nukhungni lukurok. Phiya silchamung rijakha loge riliya TPF ni adongrok. Loge riyawi kebono ta sadi hinwi phobwi tonijakmani kok silchamung rijakha. Khwnawi naidi nukhungni lukurok tamo silchamung rwkha. Hello, sir. Oh, mane chini oroni khoroksa borok kwmamani da. Hinkhe abono bini o kwmamani khai mane 5 din jora oya phata. Oh. Hinkhe abo bini oro khai ma kari maliya ne Delhi o F ni oko Special Delhi o Jantar Mantar o thangkani oko sokpailiya. Oh. Hinkhe abono bini oko bihik bwsa songkhai o kutung kutung bono mane kok tripal channel logo phano rohorlainani mani o TPF mothani bororok mane mana khlai tongo tei bai bo ma sokai tongkha ta phai sokai maya ta borokno hoko ma man tong. Oh. Khe abono kok tripal rogo phano rina photo, ano photo kisa rohordi ano WhatsApp ni. Photo tongo sir, bini. Photo rok, boni bumung rok, boyos rok, para rok, address swiwi, tini na advertise khai rwno, norok photo ri rohordi. Oh, do, photo ri rohordi. Photo rok. Takhuk tei bukhuk song, chini le keboni thani silchamung kwrwi. Phiya lukurokni thani chini le swngmung se tongo. Tangwi Kok Tripura hai media rokno dophani lukurok kirina nang, lachina nang. Kok Tripura no tangwi kubui kokno phobna nang. Tabuk sak jora kubui kok sathani o khaklap pheheljak Kok Tripura. Thangkhe kubui bai thangnai, thwikhe kubui bai thwinai. Khaklap pheheljak. Tongmungno jai chajak ya khe, tongmungno jut chajak ya khe, phaidi, kok phaidi, thwi yori ri phaidi. Khaklap norokni bwskango. Phiya kubui tongnai chwng bai, kubui, kubuino kubui. Phiya Kok Tripura Facebook o rima simi bai tamo sajak kha, lukurok abono bo khwnadi. Abo borok de information rwphai na borokni information rwphaio ebong borokni complaint tongna, onekgulo complaint. Oh, borok oro phaide rwphai na, borok thangwi. Ha? Borok nini oro phaide rwphai na, borok phone khai oro phone. Oh, borok sabo bujai, khai ho. Borok bujai thana ro thanglai no. Se thanglai khe na. Ini sabo khai. Thana de kok khaijak, mane bising de khaijak. Nokni borok, nokni borok, nokni borok. Oh, oh. Bini bwsla da? Abo norokno bahai sana sa, bini bwsla da, phone bwsla da, abo khe bahai sai mana sa sa. Media rok hai khe saba. Ini nokni borok sao khe, borok. Are chwng tini khobor, chwng tini news khai na abono twi hari nai. Tini aro recording rok tongo, audio recording. Sabo sa. Bini bwsla song, bini bwsla song da saho na, tam nokni borok saho na. News o nai di, news o, news. Phiya takhuk tei bukhuk song chini koimung khe hai. Tong kosong tongnai Tiprasa lukurok, kwrwi bigra khangara Tiprasa lukurok. Agini simino jwngjal manwi phaijak Tiprasa rokno tei jwngjal ta khiklai bai sidi takhuk tei bukhuk song. Dopha hoda hinwi kwbangma bodolono Tiprasa rok aphuru khe hai, aphuru khe hai, aro ya khe aro, aro waisa, aro waisa, khwijakha, saijakha, twlangjakha, phemlokjakha. Kebo ba bujakha, tokjakha, yakung baikha, yak baikha. Kebo kheba thwi yorkha, kebo thwi thangkha, kebo thapla chalangkha. Kebo ba majra mankha. Yagulo kheba kebo barja nanai kwrwikha wngkha. Majra mankha bisi kwbangma. Laisuna nangkha. A Tiprasarokno Tiprasarok birman ma chakha. Lama gorok laikha, ri kwrwi choba khaikha, bosta chumlaikha, tei tamo le khlaiya ma tonglaikha, bebakno khlai phunuk laikha. Kha riyok sidi dophani takhuk tei bukhuk song, mothani kwbangma ojamarok. Tiprasarokno khairokma baino sangrong salo koktwma manmani logi logino Kok Tripura Delhi ni kaisa NGO rok bai salaiwi naituknani barja yapharwi rimani. Phiya pogwi ta thangbai jadi, lukurokno nwng samung tholkhe, a lukurok a takhurokni bagwibo nini kwbangma khlaithai. A khlaithaini yokna ta naidi, hoda dopha nwngno phiyok glak. Bureau Report, Kok Tripura.